Mi ta konosí den vários bario na Kòrsou. M'a nanse den Otrobanda, djenan nos a biba na Skalo, nos a biba den Pietermaai, m'a biba tambe na Santa Catarina i durante di un temporada di kasi 20 aña na Boneiru. Pues ta hopi kaminda nan a señalá mi presensia i mi ta kontentu ku esei i mi ta kontentu ku semper nos a tin un interrelashon ku e hendenan ku tabata biba banda di nos i ku nos a biba huntu ku nan. M'a traha hopi den e sektor finansiero-ekonómiko durante di hopi aña, anke esei no ta konosí pa hopi hende. M'a traha na un instituto bankario pa hopi aña, despues m'a traha pa gobièrnu di Kòrsou i na final m'a traha tambe pa Sede Antia riba enkargo di gobièrnu di Kòrsou. I finalmente, mas o ménos 14 aña pasá, m'a baha ku penshun i e ora mi ta dediká mi kompletamente na mi aktividatnan ku ya pa 29 aña mi ta hasiendo ku ta riba e tereno di salubridat. Nos a duna kurso, nos a duna charla, nos a guia hende i despues nos a lanta un momento e fundashon, Fundashon Kome Salú, Pensa Salú, Biba Salú, i nos ta duna e kursonan di limpiesa korporal i nos tin tambe un programa di televishon ku yama Mi Salú, Bo Salú, Nos Salú. Salú! Mas o ménos 29 aña pasá nos a kuminsá biba un bida diferente dor di kuminsá tene kuenta ku nos salú i paga masha atenshon na kiko nos ta kome, kon nos ta kome, ki ora nos ta kome. I esei ta tin su konsekuensha. Ta tin su konsekuensha ku dor di esei hopi hende a kuminsá puntra nos, Ey, ta ke kos ku bo ta hasi ey? Pasobra nos a kuminsá tambe ta tene nos ayunonan a base di bebe likido i bebe sòpinan spesial i esei tabatin e konsekuensha ku nos a mira ku nos tamaño di kurpa tabata kambia. Mi ta bisa ku énfasis tamaño di kurpa pasobra no solamente nos tabata baha di peso pero tambe bo ta mir'é na e kurpa ku e kurpa tabata mustra otro. Riba e pregunta aki ku nos tabata haña kontinuamente nos a disidí na kuminsá duna charla i kuminsá guia e personanan ku tabata deseá esei ku nan tambe por a kuminsá biba un estilo di bida nobo. I nos ta kontentu pa bisa ku nos a logra for di e tempu ei na kombensé un par di hende ku ta bon pa bo tuma responsabilidat di bo salú i hasiendo esei saka probecho di dje i prevení lokual ta mihó ku kura. Meskos ku durante e último 29, 30 añanan, nos ta kere ku nos mester sigui empoderá nos komunidat, duna nos komunidat e informashon nesesario pa kada hende mira su responsabilidat den e komunidat aki i biba komo tal tambe. No solamente sa bo derechonan, ma sa tambe kual ta bo responsabilidat, bib'ele i bib'ele den un forma ku bo ta biba ku un interrelashon ku bo próhimo i asina ei nos lo krea un mihó famia i un mihó komunidat.